Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Sama-sama kita hormati orang-orang tua kita, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini. Yang terhormat pemerintah kita, Bapak Camat, alhamdulillah, nampaknya beliau kompak. Camat sana, camat sini sama. Karena mereka merasa semuanya warganya. Yang terhormat Bapak Menteri Agama, diwakili oleh Pak KUA. Bapak KUA, yang terhormat buya-buya kami, para alim ulama yang selalu mengajar dan mendidik para umat, yang terhormat nenek mamak yang tempat bertanya, tempat berberita, seluruh komponen masjid, pembina, penasehat, pengurus, ibu-ibu majelis taklim, rekan-rekan para pemuda dan para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini Allah izinkan kita hadir dalam rangka mensyiarkan agama peringatan kelahiran Rasulullah. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Bapak Ibu jamaah, mohon maaf, ini baterainya dah soak, Pak. Jadi, ndak kuat lagi, dah, maso awaknyo lah ngijok-ngijok baterai, Pak. Ha, jadi ngijok-ngijok. Sementara isu apa, sementara Maulid Nabi ni panjang ceritanya, Bapak Ibu. Panjang kisahnya, panjang sejarahnya. Ha, jadi malam ini, tadi Pak Pengurus sepanjang-panjangnya, gitu. Sampai loyo, sampai loyo tadi. Nak lamo agak-agak ni sampai loyo, Mak. Amak-amak lai tolok mandanga sampai loyo. Dan ndak tolok. Baik, Bapak dan Ibu yang terhormat, akan kita mulai sejarah dan mengambil makna kisah Maulid Nabi ini. Maka untuk itu, Bapak Ibu, biar sedikit, tapi kita tahu maknanya yang bisa kita amalkan, bisa berubah dalam hidup. Daripada banyak tapi susah mengambil kesimpulan. Ha, saya ajak dulu Bapak Ibu pemahaman. Pertama, Nabi Muhammad itu nabi pilihan. Yang kedua, manusia pilihan. Yang ketiga, imam para nabi, imam para rasul. Yang keempat, Nabi Muhammad adalah manusia yang disayangi Allah, yang disebut dengan Habibullah. Yang kelima, asal usul kejadian Nabi Muhammad tidak sama dengan kita. Yang keenam, Nabi Muhammad adalah pemberi syafaat. Yang ketujuh, Nabi Muhammad adalah pemberi hidayah atas izin Allah. Dialah merubah jazirah Arab sampai hari ini dengan hanya lebih kurang 23 tahun. Berubah jazirah Arab yang gersang, yang namanya pemarah, yang disebut dengan jahiliyah, berubah dengan bermartabat. Ha, inilah yang kita coba baca, yang kita ambil makna malam ini. Sebelum dimulai, Bapak Ibu, begini. Besok Bapak Ibu, ini jalan hidup kita ini masih panjang nih. Pertama hidup di alam roh, dua hidup dalam rahim ibunda, yang ketiga hidup di dunia. Habis dunia ni, alam kubur, alam kiamat, padang mahsyar, berhisab, mizan, siratal mustaqim, lulus dapat surga, jatuh ke bawah dapat neraka. Alam kubur tanggung sendiri. Huru-hara kiamat tanggung sendiri. Padang mahsyar tanggung sendiri. Tapi ada harapan. Gimana, Ustaz? Syafaat dari baginda Rasul. Siapa yang dapat syafaat, Ustaz? Satu, yang menjalankan sunnahnya. Yang kedua, yang mau bersolawat kepadanya. Sekarang saya ajak Bapak dan Ibu, peringatan kelahiran beliau, kita bersolawat. Bapak Ibu mau apa tidak? Mau bersolawat? Oke, silakan berdiri. Yang mau berdiri dapat syafaat, yang tak mau berdiri tak dapat syafaat. Awak main sore aja nyo, Pak. Baik, mohon maaf Bapak dan Ibu, agak sedikit memaksa. Kalau sempat Pak Bupati dan Gubernur, kata protokol, "Hadirin mohon berdiri, rombongan Bupati dan Gubernur memasuki masjid." Togak awak sodo, Pak. Iko Rasulullah. Ha, coba Rasulullah. Yang kedua, tidak ada besok la yuqbalu syafa'ah. Tidak bisa menolong siapapun besok. Ayah tolong amak, amak tolong anak, kami tolong, tolong. Tak ada yang bisa menolong selain baginda Rasul. Dan sebut dengan syafaat. Ha, nanti kita baca, Bapak, siapa yang ditolong tu kita baca. Maka malam ini kita bersolawat. Mudah-mudahan solawat kita ini didengar oleh Allah, dicatat oleh malaikat, disampaikan buat baginda Rasul. Mudah-mudahan besok kita bararatil kiram, beriring-iring dengan Rasulullah di padang mahsyar menuju surganya Allah. Amin. Baik, Bapak dan Ibu, kita bersolawat bagi mak dan ayah kami, orang-orang tua kami yang biasa masuk suluk, masuk tarikat, berkhalwat, mohon kira hadirkan roh Rasulullah atas izin Allah, supaya awak bersolawat lebih khusyuk dan tawaduk. Amak yang ayah bisa mengikuti ambo, ikuikkan ambo. Bagi yang indak, cukup dengarkan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita bersolawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allah, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Terima kasih, silakan duduk kembali. Baik, mak dan bapak, pemuda remaja, terima kasih. Terima kasih banyak, Pak. Solawat satu kali dibaca, itu diampuni Allah Ta'ala dosa 10 dan Allah mengangkat derajat 10. Maka kalau banyak bersolawat, insya Allah COVID-19 ni habis berhamburan ni, Pak. Habis berhamburan, cobalah. Dulu cepatok ular aja tu baca solawat ubat oleh mak dan ayah. Bota kali. Ha, boleh COVID, COVID ko tergantung awak keyakinan aja nyo. Ha, yakin awak datang tu, ndak yakin awak dah lai tu nyo. Baik mak dan ayah, jadi malam seperti ini, ado namonyo Abu Lahab, ado namonyo Abu Jahil. Ha, wak ilangkan tanduaknyo ko, ye. Ha, oke. Iko baso Arab, baso siko, atau baso kampuang, atau baso Indonesia? Oke. Baso kampuang, ya. Oke. Ni beko tangango-ngango lah, beko ado buek baso India ko kan. Nah, nehi, nehi, ni lah ngango-ngango lah. Jadi Abu Lahab, Abu Jahil, malam cando iko kan lahir Nabi Muhammad, itu kusuk kasak. Antu amak kusuk kasak adonyo. Apo baso siko tu? Ha? Apo baso siko tu pakai tu kusuk kasak tu? Samonyo. Oh, ndak kalau ado nan lain bagai kan. Kenapa kusuk kasak ka muko ka balakang, ka muko ka balakang? Kenapa, Pak Ustaz? Sebab malam itu Nabi Muhammad akan lahir. Pado satu sisi Abu Lahab senyum saketek, sabab ponaan inyo kan lahir. Pado satu sisi malele poluonyo, sabab ko musuah. Nah, akhirnyo apo kato Abu Lahab? "Hei Suwaibah." "Ya, Tuan." "Tengok ya kau, anak den lah lahir." "Anak mano, Tuan?" "Itu Minah, Minah." "Minah mano, Tuan?" "Eh, banyak no tanyo ko, cencong. Yang lakinyo maninggal ko mua tu, ha, yang maninggal Abdullah namo, oh, Siti Aminah." "Ah, iyolah, Tuan, tengok." Amak tontu dah mak Siti Aminah adonyo. Ui, amak-amak lai tontu Siti Aminah. Abdullah, Siti Aminah ko mua jo Aminah kini indak samo doh, Pak. Samo doh. Aminah ko mua indak amuah kalu dari umah. Aminah kini indak amuah tinggi. Tu bezo, Pak. Kalau Aminah kini bakareta, batigo-tigo, balimo-limo, caro tu, ha. Tu Aminah kini tu. Ancak-ancak Aminah kini tapi jalan. Awak ingin nak nyaponyo, moluan lah awak nyo ancak awak buok. Awak nak nyaponyo juo. Kini Aminah kini ancak di jalan nyo, co. Ancak jalan. Pai ka umahnyo cando jumun kondiok sawok ka umah tu. Nan iyo, iyo juo, nan indak. Nah, kalau amak-amak ko, ko Aminah ko mua, ko Aminah. Ancak-ancak sajak ko mua sampai kini, ndak amuah kalu dari umah doh. Di umah je kajo. Masajik pun wonyo ndak je pai sumbayang masajik. Di umah je sumbayang. Iyo tu, Pak Ketua. Urang sumbayang masajiknyo, ndak ado urang sumbayang masajik, di umah sumbayang. Oke, amak ayah. Akhirnyo kato Suwaibah, lah lahir tuan. Makonyo amak ayah Abu Lahab dan Abu Jahil, tiok ari Sanayan urang baduo ko dapek keringanan azab oleh Allah tiok ari Sanayan. Kok dapek ringan azab ketek, Ustaz? Dek disababkan dalam atinyo ko mua ado tadatiak manunggu kadatangan lahirnyo Nabi Muhammad. Abu Lahab je dapek, Abu Jahil je dapek, walaupun ringan saketek azab dari narako tu nyo, pi dapek. Awak yang bersolawat, awak yang maulid Nabi, awak yang mambuek spanduk, awak yang mambuek pengumuman, pemuda remaja iko yang ikuik namonyo kepanitiaan, Amak ayah salawat, ayah salawat. Anak kociak awak tadi ikuik salawat. Abu Lahab dapek tu, awak ndak ka dapek. Ah, insya Allah, amak ayah, awak yang bersolawat kapado Nabi ko, isuak bararatil kiram, baiyong-iyong jo Rasulullah di padang mahsyar. Siapo kawan, Ustaz? Rasulullah, malaikatnya Allah, para nabinya Allah, para rasulnya Allah, para syuhadanya Allah, para orang-orang soleh-solehnya Allah, dan awak maiyong tang balakang, wang-wang bersolawat kapado Nabi. Mudah-mudahan isuak awak dapek. Amin. Kalau ado urang kampuang awak ko ndak dapek doh syafaat dari Nabi Muhammad, berarti parah pado urang baduo ko lai. Lai paham dek nyo? Hei. Abu Lahab dapek, Abu Jahil dapek. Ah, tu Abu siko ndak dapek doh. Ini Abu siko. Abu apa sama dah? Insya Allah sodo dapek. Ha, dia dapek. Ha, mak ayah tu satu. Lahir Nabi Muhammad ka ateh dunia. Nabi Muhammad nurun ala nurin, cahayo. Mako katiko lahir lampu ko, padam ko. Kalau dulu namonyo lampu pelito, lampu togok, redup, mati kan. Bulan yang iduik jano kini wak tengok, cubo amak ayah, kalau kan lah sebulan, lah seminggu lo ko Rabiul Akhir. Tengok nanti bulan. Katiko Nabi Muhammad lahir, bulan tu mati dek nur Nabi Muhammad. Mako amak ayah, nur Nabi Muhammad turun, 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 turun sampai ka dalam diri awak. Kato urang tuo-tuo awak dulu, kalau masih ado nur dalam diri awak iko, lai juo bacahayo lai, lai amuah balampu lai, mako awak amuah ditunjuak aja. Kalau ado urang do ndak iduik nur Muhammad dalam dirinyo lai, hati-hati, hati-hati. Tu tenang, gasak je. Ha. Ado caro, nan partamo remaja duduak situ sorang. Kok putra buliah, putri buliah. Tu ndak jia amuah ko doh, suruah muko ko duduak. Ha, baik, tu nanti caro. Ndak jia amuah doh, suruah pulang. Jan capek je suruah pulang nyo, inyo doh tapanganti awak suak kan niat, ya. Ha, oke, jadi dibai caro dulu diuntuani nyo. Ndak jan untuani, bo ka muko ke lapang ke. Ha, duduak siko. Ha, ndak je doh, bai tu bakawa, ndak je suruah pulang. Nyo anak-anak kini tu samo jo paja kociak nyo, bialah ndak apo nyo lah. Kan iyo tu yo. Anak-anak tu samo jo paja kociak. Kojonyo bawok-awok, bagoluik-goluik. Tapi kalau soto lo mak ayah, ha, berarti samo ti bau tu. Lanjut. Lanjut. Ha, nyo baterainyo lah suak ko. Ha, lah suak. Memang lah, ayo dia ndak istirahat dah mak ayah pemuda remaja. Tapi alhamdulillah secara fisik segala macam semangat berkat doa amak dan ayah pemuda remaja, alhamdulillah masih bisa aja dibawa. Tapi kalau suaro abi, abi modal, Pak. Abi modal. Ha, ndak bisa. Ha, nah, modal caro itu je lah. Kato urang, eh, pun tunjuk-tunjuk ado kan. Oke, jadi Nabi Muhammad lahir, partamo wak ambiak kesimpulan. Partamo, amak ayah Nabi Muhammad, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswah," tauladan. Dari kocik Rasulullah, belum nyo bukak mato ko, mak, tapi lah tahu nyo. Tahu gimano, Ustaz? Tahunyo yang elok, yang buruak tu, amak dan ayah, tu kelebihan Nabi Muhammad dipilih oleh Allah. Mako, waktu lahirnyo itu, amak ayah, nah, contoh iko. Buliah togak, Pak Camat? Ha, nyo ambo ko contoh mobil minyak solar ko, wo. Makin lamo, ha, makin angek, eh. Ha, oke. Lahir Nabi Muhammad ka ateh dunia. Didukuang dek omak. Siko dukuang je nya. Ha, didukuang dek omak. Tapi urang Mokah, kalau lahir anak indak omak mambai susu doh. Sapo tio? Urang lain. Itu tradisi di Mokah. Mako ado tigo ndak buliah ilang, historis, kemudian kultur, yang katigo tradisi. Awak iko apo dek namorokan? Pasti ado sejarahnyo. Ha, tu namo sejarah. Kultur awak lain pulo. Tradisi awak lain pulo. Kalau ado tumbuak ka awak, ado lomang, ado apo lai namo siko? Apo lai, Pak Atok? Ado puluik. Ah, tu tradisi awak. Kalau ado ari rayo, ndak ado puluik, ndak raso ari rayo so doh. Ah, tu. Sarikayo kawan tu. Memang sarikayo tu hebat namo ye. Musikin pun urang sarikayo ado je tu. Nah, dibawa Rasulullah ka pasau. Cana pasau awak siko jo, los jua kain, los amak jua baweh, los amak-amak nyusu anak urang. Pakai los di Mokah tu. Cuma ka awak siko ndak pakai los amak-amak nyusu paji doh. Mano tarogak je nyo. Dakek tiong, dakek tiong, dah tebecak, dah tebecak. Dek sayang ke anak, iyo tu ndak? Ilang malu amak awak, ilang malu bini awak, demi anak supayo lai tonang konyang. Contoh itu urang tino tu, Pak. Bukan inyo tak mangarati, ngarati lah, malu lah. Tapi supayo anak jo mamokak jo. Iyo tu ndak? Dibailah Nabi Muhammad, taduduak-duduak jo amak-amak di pasau tu. Bai ka nan gopuak, ndak amuah Rasul tu. Bai ka nan ancak, ndak jo amuah doh uwo. Bai ko sapau gopuak, sapau ancak, ndak jo doh. Abih, tingga sorang lai, niniak. Tantu niniak sikonyo. Apo baso niniak siko tu? Uci. Ha, bao bai ka uci. Uci ko nyo lah manggegek-gegek badan, awak lah buok, awak lah bungkuak, awak lah sakik. Mano ado persiapan nan uci-uci tu? Mano ado persiapan bingkai ye tingga lah. Ndak, itu fitrah, itu fitrah. Nah, bao bai ka uci ko, amuah Nabi Muhammad ka urang tuo ko amak ayah, digendong oleh Halimatus Sa'diyah, namo uci tu Halimatus Sa'diyah, namo niniak tu, digendong, onok je Rasulullah amak ayah. Ustaz, iko apo? Iko nan disabuik contoh tauladan. Bukan Nabi Muhammad tak amuah ka nan gopuak. Sonanglah ka nan gopuak, do nyelero awak deh tu. Konyie cando spring bed. Kopi ke kotiak aia angek ketek, kolun keteknyo, ah, mananjai-anjai pulo badan tu kan. Tapi Rasulullah ndak amuah, amuah Rasulullah kek nan uci, kek niniak tuo. Apo maknanyo tu, Ustaz? Nabi Muhammad dari kocik oleh amak ayah manunjuakkan kek awak, tolong beradab kek urang tuo, tolong berakhlak kek urang tuo, tolong hormati urang tuo labiah dahulu. Begitu Nabi Muhammad amak ayah. Indak nan rancak dihormati doh, indak nan gopuak doh, Pak. Urang tuo dihormati dahulu. Itu disebut dalam kitab Akhlaqul Banin, Al-Waladul Adib. Anak yang berakhlak. Anak yang berakhlak itu apa? Satu, santun kepada Allah. Dua, hormat sama orang tua. Ikolah Rasulullah mambai contoh ka awak mak dan ayah. Mulai ia sejak lahir sampai beliau wafat, beliau adalah akhlak yang mulia. Tasabuik insanul kamil, manusia yang paling samparono. Wak baco dulu satu. Akhlak Rasulullah maajaukan awak berakhlak ka Allah Ta'ala. Tolong sombah Allah Ta'ala. 13 tahun Nabi Muhammad di Mokah, mak ayah, iko dianggap Ka'bah, tagantuang tuhan-tuhan urang kafir Quraisy, Lata, Hubal, La Uzza, dan lain-lain. Itu nan dibarantas oleh Rasulullah, sabab yang tagantuang tu indak Tuhan ni doh. Yang Tuhan tu mano? Ahad, Ahad. Allah itu adalah satu. 13 tahun lomo, urang ndak beradab kapado Allah doh. Ha, mako amak ayah, cubo awak baco sejarah. Iko Nabi Adam, iko iblis, malaikat. Kato Allah, "Usjudu li Adam." Hei malaikat, sujudlah kalian ka Nabi Adam. Sujud sasodo mereka, fasajadu illa iblis. Iblis itu ndak amuah sujud, manganggap dirinyo hebat pado Nabi Adam, labiah tuo, labiah taat, lah lamo baramal ibadat. Karano iko parintah Allah, hai iblis, sujud. Ndak amuah. Kato Allah Taala, "Ihbitu, kalu. Kalu." Cubo mak ayah, iko iblis dosonyo ka Allah Taala, karano ndak amuah inyo sujud ka Nabi Adam, dicampakan dari sarugo. Cubo bayang, iblis dosonyo saciek, indak amuah sujud ka Nabi, ateh parintah Allah. Kini den bao ka awak sasamo, awak indak sujud ka Allah Taala. Ndak sujud awak ka Allah Taala, ndak amuah awak sumbayang, ndak soto awak sujud doh. Mano nan tangkau awak dengan iblis? Cubo. Hei. Ulang baliak, ulang baliak. Nyo memang kalau makin malam ko, makin baterai makin ilang. Iblis saciek doso, ndak amuah sujud ka Nabi Adam, dialau dari sarugo. Awak bapo lamo awak ndak amuah sujud ka Allah Taala? Ka mano awak suok nan ka dialau? Ui, ka mano ka dialau? Iko tapaso main koe kito. Dan memang saya keras, Pak, betul. Saya keras, ndak main-main, tapi hati den lunak. Amak, Bu, Bu, ibu ko pak rajin wirid, majelis taklim, dasa-dasa, dasawisma, sampai RW, RT, sampai kelurahan, sampai kecamatan, rajin. Saya minta ibu-ibu, mau ibu jujur? Mau ibu jujur? Orang jujur pasti masuk surga, atau orang bohong pasti masuk surga, apa gimana? Orang jujur pasti masuk. Saya tanya sama ibu, coba ibu angkat tangan suami yang tak mau solat. Angkat tangan. Angkat. Nah, kan tengok-tengok kawan ya kan, tengok-tengok kawan ya kan. Jan tengok kawan, angkek ajo. Ustaz, sogan dah mangkek, Ustaz, laki den ado muko. Indak kan dicorai malam ko deh doh. Jadi, amak ayah, awak lebih durhaka dari iblis. Tapi ndak sodo awak doh, tapi ado, betul apa tidak? Itulah dalam saumah awak balimo, baduo sumbayang, tigo indak. Awak batujuah saumah, baduo sumbayang, limo indak. Kadang sambilan isi umah, baduo sumbayang, tujuah indak. Kadang barompek isi umah, haram saurang jo, Pak. Ah, tu makonyo banyak hantu balau tu mah tu. Nyo induaknyo iblis lah nampak. Nampak iblis tu, Pak? Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jin. Ha, nan nampak tu, tian nan indak amuah sumbayang tu, inyo induak tu, Pak. Inyo induak tu. Ha, kalau sabuik bongi ka awak, ha, iko tio amak ayah. Nabi Muhammad memberantas berakhlak awak ka Allah Taala. Tando akhlak awak ka Allah Taala apo, Ustaz? Jalani parintah Allah, sumayang, sumayang awak. Iko amak dan ayah, cubolah. Barapo lamo awak sumayang tu nyo? Ndak lamo. 5 minik kalau sumayang sorang tu lah lamo tu, Pak. Sorang awak sumayang di rumah tu, 5 minik lah lamo tu. Sabab ayat-ayat itu-itu je, inna a'taina, qul huwallah, wal asri, wal asri, inna a'taina, qul huwallah. Itu-itu je nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Oh, hei, tunggu dan, tunggu dan, tunggu dan. Bawa pai wak. Ndak ado zikir-zikir baco doa, ndak ado. Kalau ka masajik, habis 10 minik. Ah, itu tu untuak awak dek nyo amak ayah tu, tu tando akhlak awak ka Allah Taala. Cubo, awak inna lillahi wa inna ilaihi, kan kembali kepada Allah Taala. Kalau kembali kepada Allah Taala, mako tanggung jawab pinjaman nan dibari dek Allah Taala. Mato punyo Allah Taala, talingo punyo Allah Taala, gigi punyo Allah Taala. Iyo atau ndak? Isuak tanggung jawabkan ka mahkamah Allah. Iko kadang-kadang ancak gigi sombong pulo. Ado itu gigi batingkai-tingkai, alah malu pulo. Lah bagigi awak lah bauntuang tu. Kan iyo tu yo. Iko kadang-kadang gara-gara giginyo wawok-wok lah banta-banta pulo. Kayo tu Allah Taala mambayia awak gigi, Pak. Duo kali awak salamo iduik dibari dek nyo gigi. Waktu anak-anak dibari gigi. Atau mulang ilang ciek, ilang ciek, diganti jo baru. Ha, sampai beko baumua 15 tahun, ha, ilang nan lamo, ganti nan rancak. Bertahan sampai kini. Ha, baumua 40 tahun ka ateh, mulai lo ilang ciek-ciek lai. Ndak ado ganti doh lai. Ndak ado lai. Iyo tu ndak? Kalau abih sadonyo nah. Komuah karupuak ko, kalau lomak tu, sore dan badaram-daram, tigo sakali gigi. Iyo, gigi masih ado. Kalau kini, ya, lah, betul nah, ya. Cepat. Ha, lamo lo tu. Bako berakhlak ka Allah Ta'ala. Yang kaduo, Nabi Muhammad kenaponyo amuah kek nan tuo, kek ucik? Itu Rasulullah maaja awak berakhlak kek urang tuo. "Wa bil walidaini ihsana." Berbuat baiklah kalian kepada kedua orang tuamu. Wahai ayah ambo, wahai pemuda kawan-kawan ambo, wahai apak-apak ambo, oi amak dan kakak ambo, kawan-kawan ambo, ancak wak kini, hebat wak kini, pintar awak kini. Oh, lah berhasil awak kini. Cubo dibaco amak ayah, keberhasilan itu apokoh dek awak atau perjuangan dan pengorbanan amak awak? Icio tek tangan ko, manetes darah, bokalabor, pareso, itu darah amak, darah ayah, manggodangkan awak amak ayah. Indak sasonang awak kini amak ayah doh. Awak pai ka mano-mano pakai Honda, pakai mobil, lolok pakai spring bed, ado nan pakai kipas angin, ado nan pakai AC. Makan wak tasarah di mano, nak mano wak makan, apo wak nak nio. Omak wak dalu bajilek ladonyo, Pak, dek manggodangkan awak badik-adiak. Iyo tu ndak? Hei, iyo tu ndak? Redo amak awak ayah iduik dalam hutan balantara, ditobang hutan 2 hektar, tanam padi, tanam jagong, anak tinggal di rumah empat tujuh orang tinggal. 3 hari setelah itu, ayah habis perbekalan baliak ka kampuang, tinggal amak sorang dalam hutan balantara. Cukuik bunyi suara hutan itu amak ayah, yang gajah, yang harimau, yang bebek, kondiok main domino di bawah susuduang, Pak. Kalau takuik amak wak beko, kaluarnyo suaro, "Hu!" Manjawab lo situ, "Hu!" Itu je tandonyo nyo, Pak. Lah tigo ari beko datang ayah awak. "Gimano, Bu, lai amannyo nyo?" "Alhamdulillah, Bang. Ndak takuik, biasolah. Ndak ado nan bunyi-bunyi. Ketek-ketek nyo." Macam itu hebatnyo iman amak awak. Kalau bini awak kini jan cubo pulo lai, Pak. Indak dalam hutan tu batinggi doh, toma awak je mati lampu, mamokiau tu, Pak. Mamokiau tu. "Abang, cobe Bang, kalau mano Bang, bali tu Bang, mano senter?" Awak ndekin si pintu tu nyo, nyo dalam bawa awak tu. Kok sempat lah cando kamuai, entahlah, mati jogang dah tiap sasudung apa. Amak awak itu nan ditahan dek mangodangkan awak. Ado amak dan ayah hidup dalam sungai cari ikan. Lah kajuik badan, boleh tantu kajuiknyo. Ha, lah lisuik badan kedinginan, dapat ikan sakilo, 2 kilo. Bapon caro dijual ikan tukar dengan beras, yo makan juo awak, Pak. Ado nan amak ayah hidup dalam kebun, kalambunyo lah bolong-bolong, badannyo gi benjol-benjol digigik nyamuak, tibonyo ka umah, indak badannyo nan diubeknyo doh, Pak, indak badannyo nan dicari doh. Awak yang digendong dek inyo, bapo nan amak ayah, "Ah, lelok mo nak mo, copek godang yo sayang, ah, ganti amak suok mo." Iyo tu ndak? Iko ko lai barekam nyo, lai barekam nyo. Iyo tantu dek urang banyak esok. Hai urang kampuang, hai urang rantau, hai apak ambo, hai abang ambo di rantau. Ingat, rajo abang-abang, ayah ambo, apo tuan-tuan di kampuang urang, duduak dalam singgasana terhormat, dikawal dek urang kiri dan kanan, hormat urang ka awak. Baliak ka kampuang abang, baliak ka kampuang urang. Buyuang jo imbau awak dek amak jo ayahnyo. Iyo tu ndak? Hei, iyo tu ndak? Parsoalan, sajauah mano awak hormat ka amak jo ayah? Cubo, sajauah mano awak berakhlak ka amak jo ayah? Dan kalau anda tengok wajah ibu-ibu ko, Pak Camat dia tu, tengoklah wajahnyo, la ilaha illallah, ibo den nengok, Pak. Saya tengok wajahnyo, la ilaha illallah. Wajah-wajah bautang dek anak je cando. Yang iyo, iyo jo, nan indak. Datang sorang, cubo jan amak boli den, ndak ado bakau buliah umah ko, ha, ado bakau buliah, ha. Ko bensin, ko bensin, ko satu dah, Mak. Cano itu tibo je kini mahoyok-hoyok amak, makonyo banyak urang tuo-tuo stroke dan stres. Iyo tu ndak? Ha, cubo, ha, kini wak bao ka diri awak. Urang lain urang pulo, nan kini awak. Sajauah mano bao akhlak awak ka amak jo ayah? Cubo. Lo mak mimbau amak, lo mak mimbau ayah. Iyo, bilo lo mak mimbau amak ayah tu, Ustaz? Bilo amak dan ayah ndak nawo lai, Pak. Malam ko malam takbir, tadi puasa terakhir, malam ko takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Air mata mulai manetes. Ko nan amak jo ayah. Isuak urang siap khutbah hari raya di masjid atau di tanah lapang, urang pulang, bersalam-salam dengan tangan amak dan ayah, bercium pipi mak dan ayah. Awak yang indak ado amak dan ado ayah lai, ayah, mak, mano tangan nan ka disalam, pipi mano nan ka disalam, tangan mano nan ka dicium doh amak ayah? Ndak ado amak awak lai. Wak pai ka umah tuo nengok amak ko satabayang jo. Nampak jo lah pintu godang tabayang amak taduduak cano iko nunggu datang awak. Kini nyo ndak ado lai. Bau kodo taraso lo mak mimbau amak mimbau ayah. Wahai apak dan kakak ambo, wahai abang-abang ambo, wahai kawan-kawan ambo, yang masih hidup amak, yang masih hidup ayah, saatnya akan mendapat keridhaan dari Allah, kalau lah dapek ridho dari urang tuo. Mako Rasul manyampaikan, "Ridallahu wa ridal walidain." Pengusaha ko awak, pegawai ko awak, siapo ko awak, politisi ko awak, siapo je lah awak, dicari dulu ridho amak dan ayah, supayo dapek ridhonyo Allah. Kini kalau taala taat, kalau taala badoa, kalau kamudian baibadat, bagus. Tapi amak dan ayah ndak batengok-tengok doh. Tidak dapek keindahan hidup. Amak ayah, oi jamaah, itu ayah awak, amak awak indak samalam duo malam awak digendong cando iko dek e doh. Batahun-tahun, iyo tu ndak? Batahun, Pak, digendong. Ah, lolok lamo nak, lolok lamo sayang yo. Ah, bagendong awak. Yang kaduo, tasusun awak toma buruak itu, taguliang awak barampek baradiak, batujuah baradiak. Ayah jo amak ndak amuah lolok sabalun awak lolok, Pak. Ado nan lasak ko naiak kaki ka iduang ko, ko ka tu. Ado palui di amak. Condo itu amak mantuoni awak, Pak. Makan karupuak di amak, pai karupuak, Mak. Ha, dibai, akia, akia, pai lah, pai, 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 kakin, pai, pai. Labi karupuak mintak juo lai, Mak, pai karupuak, Mak. Labi nak dak ado. Tu nak mak kunyah do. Ha, duo kalunun. Akia makan. Ha, ha. Losop. Kuan nan godang-godang, kuan nginjam sodo gua. Dan nginjam dan iyo tu ndak? Pak Camat lai dapek tu ndak? Pak Camat ndak langsung camat ajo doh. Pak KUA ndak langsung KUA ajo doh. Podio ti iduiknyo dulu sakolah jalan kaki. Tanyo lamo Pak KUA kua. Iduik di masuau, iduik di musola, iduik di masajik. Dan 7 tahun nan tinggal masajik, Pak. Dari gaji 2.500 sampai 17.500. Indak sancak ko masajik zaman dulu doh. Keramik ndak ado, lantainyo tanah. Ha, lapiak sumayangnyo lapiak plastik. Tingga di kamarnyo situ, baujan aia bawahnyo barayu tu, ah. Ah, condo itu nan ditangguang dek kami ko, mamak ayah. Ambo raso guru-guru ambo, abang-abang ambo nan sabagian nan kuliah, nan sakolah, mangaso sodo. Oh, kalau tolong ayah dan ko jo niniak amak-amak dan jan ditanyo lo susah iduik le. Iyo, lo sakalingkiang inyo awak ko le. Lai jalas? Lai paham? Amak-amak lah takantuak, Mak, ko? Oh, alun lai tu, kociak mato. Oh, dek katurunan kociak mato sinan. Tu, jadi berakhlak. Bauntuang amak dan ayah masih iduik urang tuo, dapek wak jongok, dapek wak salam ka inyo, dapek wak karedoan doa inyo. Eh, amak ayah, mari buek contoh, ya. Ko awak domam. Siko domam tu apo domam tu, Pak Camat? Domam je nyo. Ndak sakik doh. Awak domam atau sakik, jongok awak dek kawan. Ah, balapo ayang domam ko, Man? Ah, Lah tigo ari dah tu, ndak sasabuik tu, ye. Kawan nyawo awak 15% dosis kesehatan masuak ka diri awak. Jongua dek kakak awak, "Damam ang Man, lapua ari ang damam, apo ni ndak baitau kek kakak, apo ni baitau kek kami?" Ah, kakak dunsanak manjongua awak, itu 50% dosis sakik ilang. Kalau amak nan tibo, datang amak, datang ayah, "Damam ang Man, ha?" "Indak doh, Mak, indak." "Jan mokak juo, ha, angek badan ang, ha, jan duto juo kek dayan." Indak bisa diduto amak ayah doh. Jatuah sasuatu awak sitan tabuek nan salah atau kajadian, di rumah tajatuah piong dek amak, takayak amak bogai, badotak jantuang amak, ndak bisa tajadi di anak dan apo gak agan ge, ye. Begitu sakti perasaan amak odok ke anak. Makonyo amak ayah, doso nan paliang godang mensyarikatkan Allah. Doso nan paliang godang nomor duo, uququl walidain, durako ke amak jo ayah. Doso nan paliang, apa, pahalo nan paliang godang partamo adolah beribadat kepada Allah Taala. Pahalo nan paliang godang nomor duo adolah birrul walidain, patuah ke amak jo ayah. Cubolah. Ha, jadi amak ayah tu akhlak Rasulullah, tolong berakhlak ke urang tuo. Mako Nabi Muhammad begitu dibai, omua ke uci. Yang katigo, digendong oleh si uci, namonyo Halimatus Sa'diyah. Manggigik Halimatus Sa'diyah. Kenapa manggigil, Ustaz? Sadar dia untuang, awak sakik. Tapi begitu dipegang Nabi Muhammad, Halimatus Sa'diyah ndak sadar. Waktu manggigil, yang sakit jadi sehat, yang bungkuak jadi lurus. Persiapan banyak. Diberi mimik sebelah kanan. Sayang Nabi Muhammad ndak amuah bukak mulutnyo doh, ayah. Ndak amuah bukak muncuang doh, Mak. Kato Abdul Muttalib, "Mak, Mak, tolonglah bai sabalah kiri." "Indak bisa, ko sakik." Kenapa Rasulullah ndak amuah bukak muncuang sabalah kanan, Ustaz? Sabab sabalah kanan iko lah dibai dulu oleh Halimatus Sa'diyah ke pamannyo Hamzah waktu bayi. Artinyo apo, Ustaz? Sabalah kanan lah milik urang lain. Dari kocik Rasulullah mambuek contoh ka awak amak ayah. Jan diambiak jo punyo urang, punyo awak je lah makan. Lai paham? Oi, lai paham? Dan kan urang kampuang dan mak, ya, urang kampuang. Dulu kami jo abang-abang cano iko baumua 12 tahun, 13 tahun, 15 tahun. Jaman dulu kan ndak awak lolok di rumah doh, ya, Pak, ya. Kalau ndak rumah kawan, rumah surau tiok. Ah, tu nak jalan-jalan ko, apo namo ka mak? "Mak, apo?" Dan jalan dan, "Jalan ka mano?" "Di kampuang," jonyo. "Sapo kawan ang?" Cano tu tiok amak awak dulu ndak ketek poki urang, Pak, sampai ka sabarang tanah. Makonyo amak-amak dulu kodok iduiknyo di apo, di dalam kobun-kobun, yo lai kondiok dek suaronyo tu. "Ang jalan lamo jalan?" "Indak doh, Mak." "Cubo ngongan dek den beko. Tadanga dek den isuak waang maambiak punyo urang, dah potan, tangan potan." Dek ngarati. "Yo, Mak." Oh, jalanlah awak ka kampuang tu. Lah lamo jalan-jalan sagalo macam, litak pauik nak nio awak. Mamintak awak dulu amak ayah, mamintak. "Ci, beren jambo, Mak, beren tobu, Kak, beren ayu, supayo halal." Cano itu awak dulu, iyo atau ndak? Mako awak sasodokoh pandai ngaji ko. Kenapo? Nyo dulu awak mangaji tu makan awak yang halal lagi baik. Mako kalau diajau dek urang, inggok yang diajau dek urang. Kalau kini jan dibaco pulo lai amak ayah. Jalan malam-malam ari, ndak ado mintak-mintak, basentak je nyo. Limau urang, limau awak, mangga urang, kambi urang, tanah urang, sawit urang, laki urang. Ah, cubo, ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyiba. Eh, yang punyo iman, makanlah yang halal lagi baik. Jan diawai-awai jo punyo urang. Iko ndak gota urang, awak lah mambangkik, urang lah ponek dek motong. Sawik cano tu lah dihunjau dek kawan, lah jatuah ka bawah, olon babutiu lai dulu lo kawan mutiu pado awak lai. Itu di kampuang kami lo, Pak. Kalau siko baraso parah pado itu lai. Yang iyo, iyo juo, nan indak. Nah, tu nan dimakan dek anak bini, tu dimakan dek cucu awak. Diantau anak sakolah, ndak juo amuah. Diantau kolak kamudian, ndak juo amuah. Diantau mangaji, ndak juo amuah. Anak kini diantau ngaji, ndak contoh awak ka amuah doh, cu. Awak ka amuah jam 4 lah jam pusawok, jam 5 lah pai. Apo dah capek bana nak? Talambek dah beko, kanai locuik dek guru. Contoh itu ado lo, kalau kini nak, "Hoi, hoi, hoi. Pai ngaji, pai ngaji, pai, pai, pai." Indak. "Pailah ngaji, sayang." Indak. "Hoi, hoi, tia kawan ang lah pai, tanah lah pai kawan ang, pailah." Indak. "Pailah nak ngaji." Indak. "Pai ngaji." Beren piti. Ha. Oh, nai jawek cungo, nai jawek. Awak dek inyo lai amuah pai ngaji, babai piti. Inyo kawannyo pai ka basuau, inyo ndak ka suau, ado ka kodai. Iyo tu ndak? Ah, balanjo. Ah, tibo di kodai di suau tu, beko ngunyah, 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 ngunyah. Makonyo kalau ado musabakoh, posisi anu ko, baco Ara'aital Lazi juara satu, lomba azannyo iko juara sekian, iko lomba baco hafiz Al-Quran ayat pendek, bek juara. Yang poji nan mangunyah-mangunyah ko tidak jo pandai doh, Pak. Azan ndak jo pandai doh, baco doa ndak jo doh, hafiz Quran, nyo ngunyah doh ti pandainyo. Iyo tu ndak? Ah, tibo wangi, "Hoi, hoi, jan ngaluik, jan ngaluik, ngaluik, jan ngaluik. Baco aji tu." Iko bawok-wok je kan, ndak duli deh tu. Tanah sajak tadi kan nampak le kan? Hei, le nampaknyo. Tanah sajak tadi le tanah, naon tu awak deh tu. Oke, apopunyo amak nan ayah. Kalau kini jo depan urang banyak, ndak berakhlak, ndak pandai malu, ndak sogan, apo lai isuak kalau lah godang. Iyo tu ndak? Ah, syukurlah awak ko amak ayah, hidayah dibari Allah Ta'ala, pandai awak malu, berakhlak awak. Mako amak ayah, oh, deyan lah tamat S1, tamat S2, bagus, lah tamat S3, doktor deyan. Oh, banyak kawan-kawan doktor senusantara, sedunia. Kalaupun ilmunyo banyak, akhlaknyo ndak ado, ndak banilai bodoh amak ayah. Oh ya, dan mohon maaf, iko sabagian apak dan kawan ndak dapek sakolah jauah, rumah je nyo ko datuak-datuak deyan. Tapi akhlaknyo hebat, itu nomor satu, Pak. Al-ilmu nurun, ilmu tu adalah cahaya. Tapi ada yang lebih tinggi dari ilmu, namanya akhlak. Makonyo amak ayah, akhlak nomor satu dalam iduik awak, sasamo awak. Itu nan diaja dek Rasulullah. Lai paham? Gimana caronyo, Ustaz? "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalb, lanfaddu min haulik, fa'fu anhum." Jadi, pemaaf tu gimana caronyo, Ustaz? Partamo, amak ayah, Nabi Muhammad mangajokan ka awak linta lahum, lunak lombuik. Ni contoh. Rasulullah iduik samo omak, omak sonang. Maninggal omak, iduik samo datuaknyo Abdul Muttalib, Abdul Muttalib sonang. Maninggal Abdul Muttalib, iduik samo pamannyo Abu Talib, Abu Talib sonang. Maninggal Abu Talib, iduik samo kawan, kawan sonang. Abih amak ayah 25 tahun, sampai ka iduik 25 tahun, minjam samo Siti Khadijah. Siti Khadijah sonang. Sampai umur 25, nikah dengan Siti Khadijah. Siti Khadijah sonang. Akhlak Rasul kapado Siti Khadijah luar biasa. Mano contoh, Ustaz? Oke. Pulang Rasulullah masajik, "Yang, ya Bang, ada ndak buah kurma?" "Lah habis, ya Rasul." "Alhamdulillah, puaso ti awak." Contoh itu Nabi Muhammad ndak bongi kek bini. Pulang Nabi Muhammad ka masajik, banyak sahabat batanyo, Siti Khadijah lah mundar-mandir ka muko ka balakang, ndak jo pulang-pulang. Akhirnyo talolok Siti Khadijah. Pas baru lolok, tibo Nabi Muhammad dari masajik. Diketok pintu. "Assalamualaikum." Ndak ado jawaban. Nyo Siti Khadijah baru lolok baru. Ketok nan kaduo. "Assalamualaikum." Ndak ado jawaban doh. Akhirnyo Nabi Muhammad bontang sorban di tapi pintu cando itu, lolok dilu. Demi jan takajuik bini, jan taganggu lolok. Cando itu pribadi Nabi Muhammad manjago bini, Pak. Tapi kalau Muhammad kini jan dibaco pulo leh. Tanggal ensel tu, tanggal. Iyo tu ndak? Partamo je eloknyo. Hai, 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 hai. Buka pintu, buka pintu. Ko dek Yan ko? Nyininyo. Nyo Muhammad kini pulang ndak tang masajik doh. Kalau Muhammad dulu tang masajiknyo, dok ka umah. Kalau Muhammad kini tang mano, Ustaz? Eh, tigo jarak umah tu, sagadang kalau meja. Ha, tu je dah tiok malam dah. Lah lawik pulang bongi-bongi kek bini. Partamo, "Hei, hei, hei, buka pintu." Bini dek lah lamo talolok ndak tangangan. Ha, bangkik dek naiak tensi. "Oi, buka, mati!" Tambah naiak tensi. Bini ndak juo jago. Ha, dihantam pintu. "Hoi! Mati!" Kalau bini cono itu caro laki, ya, mak ayah, mohon maaf dan cubo tengok ka muko. Kalau bini jago lolok, takajuik cono itu, itu kain ndak samparono doh, Pak. Cono apo, Ustaz? Kito tengok. Ha, cono ko te kain tu. Cono ko te kain ndak lokek leh. Ha, obuak gabang-gabang tu. Ha, pai ka muko pintu. Ap, ni mak, lah bapoto pulo, mak. Itu amak ayah. Halo, cek. Itu namonyo fotografer yang senior. Antu je adegan-adegan yang dapak dek kali. Bialah, tapi jan dikirim ka bini den, ndak, cu. Esok togar dek bini den pai wirik, sok, bai moluan abang sanie ni. Ah, cono ko tio bini awak jago lolok, obuak gabang-gabang, pai ka muko pintu. Apo bang, jan sasangek bonau ndak? Takajuik deh. Indak ka bautaknyo di mah. Bini lah takajuik, lah lamo manunggu, kanai tonjok lo leh, Masya Allah. Dan kok dek Yan sompat, dek Yan wantino, ah, ditonjok dek laki cono itu. Malam tu jo mintak carai tu. Masa iyo, awak lah takantuak manunggu inyo, lah ponek nunggu inyo, hanyo lomak-lomak jo duduak kodai lamo-lamo pulang, awak lah kanai tonjok. Tengoklah wajah, wajah-wajah kecewa dapek laki je nampaknyo. Jadi, sasamo berakhlak. Siti Khadijah condo apo lo ka Nabi Muhammad, Ustaz? Dek sonangnyo Siti Khadijah, apo kato Rasul? "Yang, iya bang, pinjam uang jadi. Ah, ko cincin den ko, jua lah mo, bolilah mo balajar jo dengan sahabat, apo kebutuhan, nak boli lapiak, nak boli atok, bolilah. Ah, ko duku den, ah, ko apo ko golang den, ya Rasul, jua lah mo, bolilah mo, bueklah kek WC nan kan digorak suok tu mo, bolilah. Ah, tu kaulah. Ah, ado masajik, ampek-ampek tadi masajik, ye. Socik tabangkalai." Ah, dia, bapo kato Siti Khadijah, "Hei, bo." Diambiak duku ko, golang ko, diambiak duku ko. "Ah, ko ya Rasul, bolilah mo, jadi masajik nan indak salasai tu. Nyo sumbayang masuak Ramadan deh mo. Ah, nan lobiah tu ado golang dan di dalam mangkuak, ome sasodo dijua lah. Bolilah kek tombak, bolilah kek pona, bolilah kek unto, untuak baparang." Condo itu Siti Khadijah abih haroto, demi dek sonang kek laki. Kalau Siti Khadijah kini jan dibaco lo leh, cu. Jan kan mintak minjam, haram dapek, Pak. Kato laki, "Pinjamlah dan piti ka kau." "Indak." "Tong buek modal." "Indak." Tu iyo dek kau payah. Isuak dah nganti, isuaknyo tong buek kandang ayam, isuak ayam nak batolu, isuak manote, ah, dan jua ayam, kan bisa dah nganti ka kau. "Indak." Tu iyo dek kau angek pasaran, sakik ati dan. Nyo Muhammad kini mak minjam je pandainyo. Mambayu ndak amuah doh. Tanah lah bagadai, motor lah bagadai, umah lah bagadai, SK lah bagadai. Aku awak lah kan digadai deh. Ha, tu Muhammad kini tu. Ndak siko doh di kampuang kami, Pak. Kalau siko maraso parah pado itu deh. Yang iyo-iyo juo, nan indak akhlak. Awak bermasyarakat, baponcawo, Ustaz. Kebersamaan terwujud, persatuan kokoh, apapun tujuan kita tercapai. Apa kuncinya Rasulullah itu, Ustaz? Kunci beliau ajar samo awak, fa'fu anhum, lapang dado awak dalam masyarakat. Nyo awak dalam iduik masyarakat ko, amak ayah, ka mano bedo. Codiak awak adu domba dek urang, kayo awak curiga urang, ancak awak cemburu urang, buruak awak dicaci dek urang, musikin awak dijue dek urang. Tu bapo tio, Ustaz? Mati awak sonang urang. Nah, tu tio, Pak. Oh, jadi camat sonang urang sodo indak, jadi KUA sonang urang sodo indak, oh, jadi ketua puskesmas indak, oh, jadi ketua pengurus masajik sonang urang sodo indak. Sedangkan amak-amaknyo kadang ditanyo tu, "Bu, Bu, Bu, apo? Sapo ketua rebana awak, Bu?" "Itu akak yang tingga situ." "Alah, yang ndak pandai malagu tu," nio. Salah jo leh. Kok sempat lo ambo, kok ustaz kecil-kecilan cando iko, babini ambo lo biak pado sorang, awok dek urang tu, Pak. Indak sakampuang urang awok, tiok kampuang. Bedo awak ko berbedo, mako lapang dado. Ado kawanan di Pakanbaru, amak ayah, ustaz indak, ketua masajik indak, ketua RW indak, ketua sosial indak, ketua pemuda indak. Biaso je nye, tigo bini, Pak, onok je urangnyo. Onok je urangnyo. Padahal salero samo jo awaknyo. Ah, contoh itu ti dalam masyarakat ko ka mano bedo awak. Kok sempat dek Yan babini duo. Eh, entahlah. Hei, hei, hei. Tu Ustaz Kariman lewat. Alah, duo bini jojok dah nengok urang ni. Ha. Bu, Bu, ibu kalau laki ibu ko nak ingin manambah bini lai, ibu rela? Dan tanyo baliak, lai amak rela kami nambah bini? Ah, tu ti urang tino, urang Indonesia, Pak. Ni jalan-jalan nan di Madinah tu, ya. Apai ka jalan-jalan ka Jabal Uhud. Ado datuak tu mandau garobak, umurnyo lah 60 labiah. Di ateh garobak tu ado mukena, ado apo namo ko, ado sorban, ado kurma, ado tasabiah dan lain-lain. Tu cito-cito je baliau, "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam. Kaifa haluk? Apa kabar?" "Taib, baik." Ah, cito-cito, cito-cito. Sampai masalah keluarga dan tanyo, "Kam zaujah, Syekh? Bapo bini apak, Pak?" "Salasa, tigo bini dan." Mandorong garobak kojonyo, Pak, tigo bini. Atau tanyo, "Kam walad?" "Bapo anak apak?" "Isna asyara." 12 urang anak dan aninyo. Tu tanyo lo nyo ka den, "Wa antum kam zaujah?" Waang bapo bini ang? "Al-wahidah, sorang je, Pak." "Ah, bakhil, bongak waang ko mah," nyo deh mah. Itu deh yang ditanyo, kok sempat Pak Camat ditanyo deh, alah. Tibo di rumah, pasti nambuah. Tapi urang tino awak Indonesia payah, Pak. Kato bini awak, "Balah, babini lah, ndak apo je, pailah babini. Pailah." Tapi longka maik dan dalam umua nan inyo pulo. Nyo ndak mati-mati, bapo ndak malongka. Itu makonyo di Indonesia banyak urang babini onok-onok. Yang tu bini onok-onok tu nyo. Akhirnyo sapandai-pandai tu pai malompek, jatuah jo pado satu saat. Sapandai-pandai mamukui bangkai, babaun jo jadinyo. Sapandai-pandai mamukui tulang, kan tahontak jo jadinyo. Iyo atau ndak? Ah, kalau apak-apak ko, kalau ndak babini, so, jan manamin onok-onok. Ah, minta tarang ajo lah. Ah, mano nan kuat atinyo maliau awak. Ah, bialah bakalaunyo baduo. Lai rela, Mak, Mak? Oi, lai rela? Ah, ngongan di apak dinyo kan, ndak rela doh, Pak. Artinyo apo? Perempuan Indonesia tidak mau dibagi-bagi hatinyo, Pak. Mako awak Indonesia, urang jantan awak-awak di kampuang ko, awak Indonesia, azab awak iduik dek urang tino ko tio, Pak. Masuak utan, kalua utan, baguik nyamuak di badan tu, ah, dapek pitih babaik ka bini. Cacondo awak iduik cai lauak lah mosiak badan lah kajuik, dapek pitih babaik ka bini. Wak kali tanah manggali sumur, duo cincin, ompek cincin, duo, tujuah cincin ka dalam, ndak dapek udaro gai mongok doh, lah bagelimang lumpu je badan, dapek pitih babaik ka bini. Iyo atau ndak? Condo itu, makonyo awak cacondo dek urang tino, batang apa. Kalau lai dapek dek Amak laki, amuah laki manyetor pitih ka Amak, sonang atau indak? Oi, laki dapek pitih lai, amuah mambayia ka Amak pitih tu, sonang ati atau indak? Pi pitih laki, indak amuah mambayia ka Amak doh, sakik ati atau indak? Jan dimasak nasi untuak inyo. Nyo ado lo sabagian contoh tu, mancari indak amuah, bakojo indak amuah, makan indak lomak, inyo iduik indak sonang. Iyo atau indak? Itu kalu lagu awak acu-acu jaman saitu tu. Bongak indak dek bongak, dikoton gilo, inyo ndak gilo. Tulang usuaknyo nan panjang, amuah manjilek silado maco. Ah, itu ti lagu tu. Oke, Amak Ayah, lanjut. Jadi Rasulullah itu akhlak. Yang kaompek, Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi Muhammad manyonangkan, ndak pernah manyakiti urang. Mano tando, Ustaz? Bagalibuik di Mokah tu, Amak Ayah, Hajar Aswad bageser, di Madinah ndak aman. Masuak Rasulullah situ, manjadi kebersamaan. Mako awak dalam iduik, Amak Ayah, jago kebersamaan, jan dibaco perbedaan. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Allah menciptakan awak laki perempuan, bersuku, berbangsa. Indonesia ado Jawa, ado Batak, ado Minang, ado Melayu, ado Bugis, ado Sunda, ado Aceh. Kalau awak kampuang, ado Domo, ado Piliang, ado Melayu, ado Pitopang, ado Piliang, dan lain-lain. Untuk apo? Lita'arafu, untuk kenal mangenal awak. Iko urang pamilihan kada, satuju pilio, indak satuju dialio. Lai paham dek nyo? Hei, dan ulang. Kini wak ka pamilih kada, satuju pilio, indak satuju alio. Lai paham dek nyo? Aja bau awak pulo lai awak lai. Oh, Ustaz, dan yo si anu tu elok dan, Ustaz. Yo si anu tu kurang elok dan, Ustaz. Lah bagai banyak caur ka inyo, Ustaz. Kata Rasul, "La yadkhulu jannah qati'ur rahim." Indak akan masuk sarugo urang yang mamutuihkan silaturahim. Makonyo amak ayah, bia awak musikin, bia awak buruak, asal disapo dek urang. Apo guno awak kayo, awak ancak cibiu dek urang. Mako amak ayah, jagolah kebersamaan, supayo Allah Ta'ala murah mambai wak zoki. Mano contoh, Ustaz? Ke? Hei, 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 hei. Tu yang duduk situ nanti ndak dikasih kue tu. Kami makan kue nanti. Ah, tu ada enam orang itu. Yang masih ngomong, tak dikasih kue. Ah, catat tu, Mak, catat itu, Mak. Tapi kalau dia duduk dia dengan bagus, tiga kue nanti di tangan itu, ambil semua. Ah, ni yang lari-lari, nanti ndak dapat kue ni. Duduk. Mohon maaf, amak ayah. Jadi, awak ko gimano, Ustaz? Ah, yang kaonam, Nabi Muhammad sajak inyo lahir sampai kociak, apo, sampai godang, lah baumua 40 tahun diangkat jadi nabi dan rasul, Nabi Muhammad makin naiak, makin taat beribadat. Beliau ahli tahajud, beliau ahli duha, beliau ahli Al-Quran, beliau ahli zikir, beliau ahli puasa, beliau adalah ahli sedekah, beliau adalah ahli silaturahim, beliau adalah ahli apa lagi? Semuanya beliau ahli, mak dan ayah. Kini wak buka diri awak ko, ahli apo awak ko, amak ayah? Cubo. Masajik ancak, masajik godang, mikrofon kuat. Kanapo awak ndak amuah pai masajik? Bapo laweh amak ayah punyo sawik? Lai tabayia nanti solat jamaah dek sawik tu? Bapo amak ayah punyo pitih didepositokan di bank? Kok barani maninggalkan sumayang? Kok barani ndak solat jamaah? Lai tabayia sok dek pitih tu? Cubo. Ambo yakin nan picayo, salamo ko lai awak sumayang, lai, pi di rumah, iyo, tapi di kodai, iyo, tapi di pasau, oo. Mulai kini, At-taghayyurul hadis, mai barubah awak. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ndak maubah awak, kalau awak ndak ado niaik baubah. Dan mulai Maulid Nabi ko kan manjadi ahli jamaah. Pokoknyo solat limo wakatu ka masajik dan ujan pun aia nganganyai, aia guo, aia ka barangkek dan ka masajik. Cubolah, apo yang amak ayah tanam, itu nan kan awak tuai. Indak pernah batanam, jan mimpi lo manuai. Apolai ayah-ayah dan mohon maaf, yang baumua 60 ka ateh dah. Ndak lamo dah lai, pai dah lai. Ustaz, ya. Kini banyak masajik wang yang tuo-tuo ajo, Ustaz. Kalau yang tuo-tuo ajo jadi imam, jadi gharim, tantu yang tuo lo nan datang. Cubo yang muda-muda kayak begini datang. Dia azan, Allah, suaranya bagus, mikrofonnya mantap, danga dek anak gadih di rumah. Ah, tu apo kato anak gadih? "Mak, mak, sapo tu abang tu?" "Entahlah sakali ko." "Ikuik yo, Mak." Ha, mulai tu, ah. Ikuik tu. Ha, imam mulai, "Usolli fardal maghrib, usolli fardal isya, usolli fardal subh." Allahu Akbar. Makmum ikuik, tamasuak anak gadih. Kato imam yang muda, ancak, bagus, bacaannya mantap. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Nyin urang. Anak gadih ndak tahan manggaik-gawik dalam ati. Jawab dengan lomak, "Abang sayang." Dah, mulai. Beko siap solat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Zikir, tutup badoa. Urang kalu sorang-sorang. Kato anak gadih balakang, "Awas abang tu, dan tunggu ko, sapo gak gadih, sapo?" Lah bi kalu urang. Ga, lalu anak, ya apo, imam situ, anak gadih malinteh, langsuang, "Bang, sapo namo abang, Bang?" Ha. Goyang tu, kalau ado urang tino, "Sapo, Bang?" Ado goyangnyo tu. Ha, tu awak punyo tu, awak punyo tu. Tapi kalau awak sapo, "Alo dek, apang diang?" Ya, jan ulang je dulu. Ha, tu stres tu. Bayo amak dan ayah yang terhormat, Nabi Muhammad ahli tahajud, ahli Al-Quran, awak mai ambiak. Ndak ahli jamaah, indak, oke, ahli Al-Quran. Ndak ahli Al-Quran, mambayar gaji orang yang membayar mengajar Al-Quran. Coba. Awak ndak sanggup baco Quran, awak ndak pandai mangajar Al-Quran, bayar orang yang mengajar Al-Quran. Tinggi pahalo tu, amak ayah. Mako kalau dipanggil dek Pak Bupati, "Hei Kariman, siko. Mano namuah jadi dosen? Jadi kapalo sekolah SMA, kapalo sekolah SMP, atau ngajar di TPA, atau ngajar di TK? Mana yang dipilih?" Kalau buliah dah mamiliah, amak ayah, di TK dan Pak. Lomak guru TK, masuak jam 8, pulang jam 10. Jam 9 naiak carincingnyo tu, carincing namo tu. "Yo anak-anak, kita istirahat ya." "Ya, Bu Guru." "Buka kuenya, buka kuenya." Lah, buka kue. Kalau baduo guru tang di kantor tu mambaok pinggan, "Buka kuenya, buka." Lah ponuah lo pinggan gua dek kue. "Yo anak-anak, sebelum kita istirahat, kita baca doa dulu ya anak-anak." "Ya, Bu Guru." Baca doa hari ini, dipimpin kawan kita si Alek. "Allahumma barik lana fima razaqtana." Paruik konyang tiok ari, kain tigo setel dapek satahun, sapatunyo ibu TK 10 senti tinggi. Gajinya 1.500.000 tiap bulan. Ngajar ngaji, togang wek. "Oi, baco! Oi, jan mauak-auak jo! Oi, ndak ngarati!" Gaji 150 sabulan nyo, Pak. Lah 3 bulan ndak bayu-bayu dek panitia tu. Kini bangkit, anak muda, bangkit. Saya tak pandai baca Quran, saya ndak pandai ngajar Quran, tapi guru ngaji lima orang, saya akan gajikan. Ada kemarin tu, tanyalah sama YouTuber kita ini, Bapak dan Ibu. Ada anak bujang dua orang. Dia ndak sekolah, dia ndak ngaji, tapi tekad hatinya bagaimana cara membangun masyarakat masjid. Masyarakat ndak ada masjidnya di situ. Bercita-cita dia dua beradik membangun masjid. Kembar dia dua, Pak, kembar. Umurnya 20 tahun ke atas. Gimana caranya bikin masjid? Sebesar inilah lebih kurang, Bapak dan Ibu. Cantik masjidnya, dibangun hanya oleh dua anak muda. Coba, gimana caranya? Minjam, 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 bayar, minjam, bayar. Buat proposal ke sana ke sini. Jadi tukang, ndak ada tukang datang, dia jadi tukang. Timbun tanah pondasi, buat paku ini. 1 tahun 8 bulan selesai masjid gagah satu. Tersenyum simpul masyarakat, tetesan air mata menengok perjuangan anak muda si kembar ini, Pak. Kita, apa yang tidak bisa kita lakukan? Kayu banyak di kampung kita ini, batu banyak di kampung kita, pasir banyak di kampung kita, masjid terbengkalai. Mari kita bantu ramai-ramai. Jangan biarkan hanya masjid itu yang membangun. Mari kita bangun bersama kampung kita. Masjid ini nyumbang sekian, masjid sana nyumbang sekian, masjid itu sumbang ke sana, supaya beres. Oh, pemuda remaja, saya tak punya duit. Oke, tak punya duit. Mari kita tengokkan tenaga kita. Kita kompak, mana yang mau dicor, mana yang mau diangkut. Jangan sembarangan. Ali bin Abi Thalib, suksesnya Nabi Muhammad karena beliau memakai anak muda. Anak muda adalah harapan kita. Ini bersyukur kita, Bapak dan Ibu, anak muda turun tangan dengan acara kita. Maka kesuksesan acara tentu didukung salah satu adalah anak muda. Mari kita rapatkan barisan, jaga kebersamaan, bantu kampung kita ini. Kapan perlu, jadikan kampung kita yang Islami, tercermin keakraban, tercermin ke, apa namanya, buka sayang lapang dada, dan tercermin saling rasa, saling membantu. Bapak Ibu jemaah yang terhormat, cukup demikian karena hari sudah jam 12, kurang 2 jam sedikit. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Iyo toh ndak? Jam 12 kurang 2 jam. Eh, tu, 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 anak-anak tu, hup. Ah, tu jangan dikasih kue. Sabuik co, sabuik co. Ndak dibai kue, dah mangapo situ tu. Nah. Amak ayah, mari kita bacokan doa. Sebelum doa dibaco, saya mengajak mak dan ayah, rekan pemuda remaja, berkirim Fatihah kita untuk mak dan ayah kita. Bila mak ayah kita sudah tiada, lapang juga hendak kuburnya, diampuni dosa. Bila mak ayah kita masih hidup, sehat hendak mak ayah kita selalu, dan dapat juga kita usapan tangannya yang penuh perhatian dan kasih sayang. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم يا أرحم الراحمين. اللهم قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. اللهم اجعلنا يا الله من الصابرين، واجعلنا يا الله من الشاكرين، واجعلنا يا الله من المتقين. اللهم زدنا علما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا وعملا صالحا مقبولا يا مجيب السائلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم. 2 minik mintak wakatu, bilo amak ayah rekan pemuda remaja jalan-jalan ka Pekanbaru, pas di Simpang Panam, kalau ka kiri Garuda Sakti, Kalau luruih itu kota Pekanbaru, kalau ka kanan tu namonyo Jalan Kubang Raya. Dari simpang tu hanyo 2 kilo satongah, itu nanti ado Pondok Pesantren Darul Quran. Itu adalah sekolah kita bersama. Mampirlah barang sejenak bersilaturahim. Atau bila ada anak cucu besok yang mau masuk ke situ, kami bantu. Satu, kitab yang berhubungan pondok gratis. Nahu, saraf, fikih, tarikh, tauhid, akhlak, Al-Quran, tafsir, tasawuf, sampai tamat, tiap tahun saya yang bayar. Yang kedua, SPP gratis, ndak ada bayar. Yang ketiga, bila anak bapak ibu bagus baca Al-Qurannya, insya Allah saya kasih biaya siswa, uang makan saya yang tanggung sampai tamat. Contoh apo tu, Ustaz? Sayo anak bapak dan ibu, abang-abang ambo iko panitia tukang tes guru-guru, bacayuang, bacando, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Lah, ado tando-tando. "Bismillahirrahmanirrahim." Tambah bagus. Cubo baco ko agak nada rondah jo, Yong. Bagus. Coba ini agak tinggi. Bagus, lulus. Insya Allah uang makan den tangguang sampai tamat. Tapi den anak amak, anak apak dites dek panitia, dek acu-acu den ko, dek abang den ko. Yong, baco, Yong, baco dek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Cano itu baco, ha, bayu ko, bayu aja ko. Lai paham nyo? Uang makan je lah bayar, kitab dan uang sekolah biar saya yang tanggung. Demikian amak ayah, semoga bermakna manfaat. Bilo silap dan salah, kepada kita bersama kami mohon maaf. Mudah-mudahan awak dapek basuo kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.